Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, di dalam kitab Lataiful Ma'arif karangan Ibnu Rajab Al-Hambali, seorang ulama ternama pada abad ke-14, ulama Baghdad, dia telah bersyair di dalam kitabnya itu tentang hari raya. Apa itu hari raya? Mahwal Id. Kata Ibnu Rajab Al-Hambali, laisal Id liman labisal jadid, innamal Id liman ta'atuhu tazid. Kata Ibnu Rajab Al-Hambali, hari raya itu bukanlah hari di mana seseorang berpakaian baru, tetapi hari raya itu adalah hari di mana seseorang ketaatannya bertambah kepada Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu, kalau seandainya kita keluar dari bulan suci Ramadan ini, ketaatan kita semakin bertambah kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah sebenarnya hakikat daripada hari raya. Kemudian beliau bersyair lagi, laisal Id liman tajammal bil libasi war rukub, wa innamal Id liman ghufirat lahu dzunub. Kata beliau, hari raya itu bukanlah seseorang yang menghiasinya dengan pakaian yang indah, tidak pula dengan kenderaan yang serba mewah, kenderaan yang baru. Bukan, itu bukan hari raya. Tetapi hari raya itu adalah hari di mana seseorang keluar dari bulan suci Ramadan ini, ghufirat lahu az-zunub, terampun segala dosa-dosanya. Itulah hari raya. Maka ini tidak bertentangan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesuai maksudnya. Dari awal lagi Nabi sudah berkata, man shama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Barang siapa yang berpuasa Ramadan dengan iman dan ihtisab, maksudnya mengharap ridha Allah Subhanahu wa taala, Allah akan mengampunkan dosa-dosanya yang telah lalu. Dalam hadis yang lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Barang siapa yang menghidupkan malam-malam Ramadan, solat tarawih berjamaah, kemudian menambahnya dengan solat tahajud, solat ba'diyah, qabliyah dan segala macam solat sunnah, kemudian menghidupkan malam-malam Ramadan dengan membaca Al-Quran bahkan zikir kepada Allah, Allah juga akan mengampunkan dosa-dosanya yang telah lalu. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, orang yang keluar dari bulan suci Ramadan ini terampuni segala dosa-dosanya. Itulah hakikatnya hari raya. Merekalah sesungguhnya yang berhari raya. Jamaah Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, bagi kita yang puasa dengan baik, bagi kita puasa dengan benar mengharap ridha Allah, Allah akan hadiahkan satu pintu surga buat kita nanti.
sebagaimana yang dikatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam kitab tafsir Ibnu Katsir ini tertulis, inna fil jannah samaniyatu abwabin, sesungguhnya di dalam surga itu terdapat 8 buah pintu surga. Babun minha yusamma ar-rayyan, di antara 8 pintu itu kata Nabi ada satu pintu namanya ar-rayyan. La yadkhuluhu illa shaimun, tidak akan masuk lewat pintu itu kecuali orang-orang yang berpuasa. Insya-Allah kita yang berpuasa benar mengharap ridha Allah dengan penuh iman dan ihtisab, besok kita sama-sama lewat pintu yang dinamai oleh Allah dan Rasulullah Ar-Rayyan. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pada kesempatan yang mulia ini saya ingin menasihati kita semua. Kita keluar dari bulan suci Ramadan ini, kenalkan diri. Beruntunglah orang-orang yang menambah amal solehnya dengan puasa sunnah Syawal. Ada di dunia ini orang yang suka melaksanakan puasa-puasa sunnah. Orang yang gemar melakukan puasa-puasa sunnah, besok dia pada hari kiamat akan memasuki pintu surga yang namanya Ar-Rayyan. Tapi ada orang yang tak suka puasa, malas berpuasa. Kenalkan diri. Kalau seandainya kita ini termasuk orang yang malas berpuasa sunnah, maka kita beribadah dengan cara yang lain. Misalnya, kita banyakkan solat sunnah. Ada orang yang tak suka puasa, tidak senang dengan berpuasa, malas dia berpuasa sunnah, tapi dia suka dengan melaksanakan solat-solat sunnah. Orang ini, Bapak Ibu, besok pada hari kiamat, dia akan masuk surga lewat pintu solat. Allah sediakan pintu solat buat dia. Di dalam kitab tafsir Ibnu Katsir, qala al-Imam Ahmad, dikatakan Imam Ahmad, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Apa kata Nabi? Walil jannati abwabun, surga itu memiliki banyak pintu. Faman kana min ahli salah du'a min babis salah, barang siapa yang ahli salah, rajin solat sunnah, memperbanyak solat sunnah, besok pada hari kiamat dia akan dipanggil, akan diseru lewat pintu solat. Kenali diri kita. Kemudian Nabi berkata, faman kana min ahli sadaqah du'a min babis sadaqah. Ada di dunia ini orang yang malas solat sunnah. Dia jarang ke masjid, solat sunnah ba'diyah, qobliyahnya mungkin dia tidak mengetahui, tapi dia beriman kepada Allah. Kemudian Allah titipkan harta yang melimpah ruah dalam hidupnya. Dengan harta yang melimpah ruah itu dia menjadi seorang hamba Allah yang dermawan, memberi sana sini, bersedekah, ikhlas karena Allah. Besok pada hari kiamat dia akan masuk lewat pintu sedekah. Allah sediakan satu pintu buat hamba-hamba Allah yang dermawan. Kenali diri. Subhanallah, Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah, ada orang yang selain itu. Maka Nabi berkata seterusnya, wa man kana min ahlil jihad du'a min babil jihad. Ada orang di muka bumi ini gemar berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kalau pada masa Nabi, orang berjihad ini memang betul-betul orang yang berperang di jalan Allah, kemudian dia mati. Besok pada hari kiamat, Bapak Ibu, mereka ini akan dipanggil lewat pintu jihad. Hari ini apa yang dimaksud dengan jihad? Ada orang yang tak dapat ke masjid tapi menjaga ibunya yang sedang sakit. Ada orang yang tak dapat ke masjid kerana menjaga anaknya yang sakit menaun.
Ada orang yang tak bisa pergi ke masjid, memakmurkan masjid Allah kerana menjaga isterinya sakit, menjaga suaminya sakit. Dia juga tak mampu bersedekah tapi ikhlas menjaga orang sakit. Besok pada hari kiamat dia akan dipanggil lewat pintu jihad. Karena jihad hari ini adalah menjaga isteri sakit, menjaga suami sakit, menjaga anak-anak sakit, menjaga ibu dan ayah sakit. Itu juga jihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Mereka ini akan dipanggil lewat pintu jihad. Lalu Nabi berkata yang tadi, wa man kana min ahli siyam du'iya min babir rayyan. Di dunia ini ada orang yang suka puasa sunnah, puasa Syawal, puasa hari Senin, Khamis, puasa Ayyamul Bid, bahkan mungkin puasa Nabi Daud. Allah akan sediakan mereka pintu namanya Ar-Rayyan. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ketika Nabi menyampaikan hadis ini di depan para sahabat, faqala Abu Bakar. Abu Bakar bertanya kepada Nabi radhiyallahu anhu taala, "Ya Rasulullah." Abu Bakar tanya. Ini pertanyaannya paling sedap. Kata Abu Bakar, "Ma ala ahadin min daruratin du'iya min ayyiha du'iya. Fahal yad'u minha kulliha ahad ya Rasulullah." Kalau kita artikan, Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah, wahai Nabi, tak begitu pentinglah, gitu ya. Artinya begini, terserah Allah nanti akan memasukkan seseorang dari pintu mana pun. Tapi yang ingin saya tanyakan, wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adakah seorang hamba Allah nanti pada hari kiamat dia akan dipanggil lewat semua pintu surga? Jadi 8 pintu surga itu manggil dia. Ada tak? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah bersabda, "Na'am, ada. Ada nanti pada hari kiamat manusia yang dipanggil lewat semua pintu surga." Lalu Nabi berkata, "Wa arju an takuna minhum, wa arju an takuna minhum." Wahai Abu Bakar, aku berharap engkaulah yang akan dipanggil lewat semua pintu surga nantinya. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati oleh Allah, berdasarkan riwayat ini, salah satu sahabat nanti yang akan dipanggil lewat semua pintu surga itu adalah Abu Bakar radhiyallahu anhu. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah, inginkah kita dipanggil lewat semua pintu surga? Menjadilah seperti Abu Bakar. Kenapa Abu Bakar dipanggil lewat semua pintu surga? Karena kebaikan meliputi dalam diri Abu Bakar. Abu Bakar kana min ahli siyam. Abu Bakar itu adalah orang yang rajin puasa sunnah. Wa kana min ahli sadaqah. Dia orang yang sangat dermawan. Wa kana min ahli salah. Dia juga sangat rajin solat sunnah. Bahkan yang lain. Makanya Abu Bakar dipanggil lewat semua pintu surga. Berharaplah kepada Allah, mudah-mudahan kita semua dipanggil lewat pintu surga. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.